Ada masalah saya sahid di hala kita. Para saurangan dopenian ngahirap pengopu. Dabang dainang kita salutna di bagasan guarni Yesus Kristus. Namar siakalongan di bagasan guari di bata di ulang pamasumasuon anak dohot borune kuriai lince nabi tupulu dohot Mateus Medi Kristianto. Olas nang salpu nang pasu-pasu 20 orang pasang hampir tiap hari. Gula sadon mangi umuse biga-biga pasang naik. Laos si pardoh ma di nabiga pasangin lince nabi tupulu dohot Mateus Medi Kristianto. Si bata dapinoto be aha cerita konon mol sama semua. Mulai ulat ko cerita nasada di narasada naik. Wala ini saya bikin pastoran di stasi aha pena teki ina. Di stasi ope, imuse inna, di sadari ope, imuse inna. Alai babe non, dan kuda berjamita. Ala ulau pamasumasuan, ulau parfriam. Ala ida mangkainan hita sadukna. Dina mabuka jarito. Kusur masuk jong kalkuna dua. Jong kalkuna dua. Jong mengadop tu mendapat tu ruas. Ujo mamuse tujolo tu saping ni silin ceon si matuani silin ceon manang namewakili. Saping ni silin ceon dah. Ingat tak saping silin ceon. Buru hati hamina? Buru kan roh. Damang dainang kita salpuna. Tabering jo naparok noti bohini silince na pitupulu dohot bohini sumatuana boru halaho. Ata mereng kan? I semadok ko mirip matu. I semadok ko naso mirip matu. Isi naragu-ragu, martudu. Damang dainang kita salubna. Nang pinadomu dari bata dan jadi sirang di jolma. Jala mola adok namar saripe nina mangihutton perpesalan nakingan ini di jolma. Makin duan ala bagian medis nasidan. Soal hata nama dok alam ini dagar dua benar sidang nunga gak bisa dari masih beri amat tanabi melorongsun amat tanah rutinat inata besori mamereng inata tanabi melorongsun inata rapot amata mirip kamu keranta moladong amat alam mirip tinatara berarti dengan para masyarakat nasida laos sahata saluan di bagasan parmodo. Alai moladong amat tinata tikta pasuk mirip dung tiga tahun pasuk lam patut dalam pohine sama sulu tahu berarti titik-titik. Alam ini para kamu tinata lebih. Para kamu mata lebih meremi perhita inamu berarti memang nadadu di bataru di dalamnya. Saya baru malam musuh no patate jongjong. Ada mulu kita bikin na jongjong. Pino makna out jongjong no terus. Dan aku malam perdoman yang muda. Molarong nakin mandokun hamu. Inang bursa roho do lincena bitu bulu mirip. Berarti tujuan hari unang tebal garis sendiri. Ala-aha
si bata minna molo ngam liling nomor sima dua olo ngam birit molo dinggan mar sima dua molo dinggan mar parumai alai olo gali lam batudal semua sul tau molo sudenggan mar sima dua molo sudenggan mar parumai. Jadi hati-hati kamu nadungan. So tinggi ni halak narahi tiki mas-masoni nyiri dua lagi sonari dampe inna berarti Isa mana mungkin parumai itu sima dua, mungkin sima dua itu parumai. Ala aha damang dena. Patah kok kamu silin cina 70 dohot inan burhalo. Aha dena. Ada masalah saya rasain di halak kita. Parsaurangan dopenian ngahirap pengopu. Jadi lince burna 70 suatu marede si Christian toon mengedi hoina ala dan di parhokobe penampilan dung tapasu-pasu uju anak buruk soni nama listiknya tebal-tebal merbadak dengan di bagasan uli di bagasan penampilan ala dung tapasu-pasu iman sih habis nunga oma-oma binna nunga inato binna ada po ada berbadak ini mesti tonto nunga dong pasangan inna. Jadi perlu datang penampilan. Asunang bosan nama mereng tapi lo. Apalagi musa dan nabuy ketemu. Mula bosan nama mereng si Christian to on omas lupa dengar dapat. Masalah usang. Nabaru masuk dah. Mula tunglang rapi itu jalan nyari si Christian to. Mula tunglang rapi itu jalan nyari si linceon ba totok kamu mah ala aha hamulun na supasu hamulun rajaho la samudo na marpanan di bagasan pardongan sarpeo ala aha damang benang di bagasan pardongan sarpeo ngala Kristen dohot Katolik amata ordinata sada di bagasan muruna dan pun sada amata dua inata manang sada inata dua amata ala aha hamudo na marbadan sadarion hamudo na pinaraja hamudo na pinasupaso ala ni tujuan ngari molotong saulipe pangalaman ni halapan na dua totok kamu ma para anak perguruan ala odo para muna odo helamuna dan bodoh kena muna tinggal homai lince dan semua pangalahona tinggal homai Kris dan semua pangalahona sambil itu paramai ki bersih main namu toto ay nang di bawah sidin jodoh odo da oma odo da bapa nalaho paramai nalaho helami inna odo da oma odo da bapa nalaho paramai mi inna tuamu las ditulubi hamu di bagasan ulam sadarion. Kalau di bagasan pardongan sarpeon ima indisolubilitas. Nang pinadomu di debata dan jadi sirangon di jolma. Debatado padumuhon si lince dohot si mateuson. Debatado na pasadahon debata mamasu-masu. Debata mangiring-iring nasida sahatu parsudu ni mata nyari nasida. Ulau tak hamu sude keluarga songon pihak ketiga di pardonga sarpeonon ulah honom muna holat dua do. Na parjodo mananyakon na padua hon mamodai suku. Unang yatur sude rumah tangga nasida. Ala pihak pertama di pardonga sarpeonon si Mateus pihak kedua hon silince hamu sude pihak patuduhon alai unang adong orang ketiga namanya dehon rela doang hale muna dak bedam mula tung adong gape dongan ni halakon dua dan rela be
dang boy be ala aha nasida do na marpadan nasida do na binado muni debata.